Noswaith dda, chroeso I bodlediad Eglwys Dewi Sant yr Eilwyd, ar gyfer ein gwasanaeth nos Iau Cablyd. Dyma'r noson yn yr wythnos fawr, rhannodd Iesu'r swper olaf gyda'i ddisgyblion, gan roi iddynt y gorchymyn, gwnewch hyn cof amdanaf. Dyma'r noson y cymerodd Iesu dywel, a golchi traed y ddisgyblion gan roi iddynt y gorchymyn newydd, cerwch eich gilydd fel y cerais I chwi. Dyma'r noson y treuliodd Iesu mewn gweddi ddwys yng ngardd Gethsemane a'i chwys fel dafnau gwaed, gan roi ddisgyblion y gorchymyn, gwyliwch a gweddiwch na ddewch I gael eich profi. Dyma'r noson y brydychwyd Iesu gyda chusan tangnefedd gan Judas Iscariot. Mae nos Iau Cablyd yn llawn dwyster, gyda gwener y groglith a dioddefiadau'n harglwydd yn taflu eu cysgod tywyll yn drwm dros y gwasanaeth hwn. Ac eleni, wrth gwrs, mae'r dwyster i'w deimlo'n fwy, oherwydd ni allwn gyd ymgynnull heno o amgylch bwrdd yr arglwydd a rhannu yn y swper olaf a chydgofio'r gyr gyda'n gilydd. Ni allwn cyflawni'r gorchymyn heno, gwnewch hyn cof amdanaf, yn ein ffordd arferol, a derbyn y sacrament, y bara a'r gwyn, a ddaw I ni yn gorff a gwaed ein harglwydd Iesu Grist. Ond hiraethwn ym y dydd, pan gawn gyd gyfranogi o'r swper bendigaid hwn gyda'n gilydd. Ond ar y noson hon, cyn i'r Iesu farw, fe allwn gyflawni'r gorchymyn, gwyliwch a gweddiwch, ac ymborthi ar y gair, a thrwy ein myfyrdodau pur, weld a llygaid newydd, y cariad dwyfol yng Nghrist Iesu a roes ei hun drosom ni, yng ngeiriau Thomas Williams Bethesda'r Fro, dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Rhaid yw I ni ymffrostio yng nghroi ein harglwydd Iesu Grist, canis ynddo ef y mae ein hiachawdwriaeth, ein bywyd a'n hatgyfodiad, a thrwyddo ef y derbyniasom iechyd a rhyddid. Arglwydd Iesu, beth anfonwyd I achau'r rhai edifeiriol, arglwydd trigar ha, arglwydd trigar ha. Arglwydd Iesu, deithos di alw pechaduriaid, Crist trigar ha, Crist trigar ha. Arglwydd Iesu, yr wyt yn ymbil trosom ar ddyheilawr tad, arglwydd trigar ha, arglwydd trigar ha. O llalluog a thragwyddol ddiw, anfonais dy fab ein hiachawdwr Iesu Grist wrth dynnu'r gariad at ddynion, I gymryd ein cnawd ac I ddioddef angau ar y groes, fel y gallai pob dyn ddilyn esiampl ei ostyngeidrwydd mawr. Dyroi ni allu ddilyn esiampl ei ddioddefgarwch, a bod hefyd yn gyfrannog o'i atgyfodiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Darlleniad o Efengyl Luc, yr ail bennod ar 20. Daeth dydd gwyl y bara croew, pryd yr oedd yn rhaid lladd oen y Pasg. Anfonodd ef Pedr ac Iwan gan ddweud, ewch a pharatowch I ni gael bwyta gwledd y Pasg. Medden hwy wrtho,
ble yrwyt ti am i ni ei pharatoi? Atebodd hwy, wedi chwi fynd I mewn i'r ddinas, bydd aw ddyn i'ch cyfarfod yn cario stenaid o ddŵr. Dilynwch ef i'r tŷ y rai mewn iddo, a dwedwch wrth ŵr y tŷ, a mae'r athro yn gofyn I ti, ble mae fy stafell, lle rwyf I fwyta gwledd y Pasg gyda'n disgyblion. Ac fe ddengys ef I chwi o'r uwch y stafell fawr wedi ei threfnu. Yno paratowch. Aethant ymaith, a chael fel yr oedd ef wedi dweud wrthynt, a pharatoesant wledd y Pasg. Yr olygfa gyntaf, gwledd y Pasg a'r swper olaf. Darlleniad o lyfr Exodus, pennod 12, adnodau 1 I 4 ac 11 I 14. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses ac Aaron yng Ngwlad yr Aifft, bydd y mis hwn I chwi yn gyntaf o'r misoedd. Hwn fydd y mis cyntaf o'ch blwyddyn. Dywedwch wrth holl gynulleidfa Israel fod pob dyn ar y 10fed dydd o'r mis hwn I gymryd oen ar gyfer ei deulu, un I bob teulu. Os bydd un oen yn ormod i'r teulu, gallant ei rannu ar cymdogion agosaf yn ôl ei nifer, a rhannu cost yr oen yn ôl yr hyn y mae pob dyn yn ei fwyta. Dyma sut yr ydych i'w fwyta. Yr ydych i'w fwyta ar frys a'ch gwisg wedi ei thorchi, eich esgidiau am eich traed, a'ch ffon yn eich llaw. Pasg yr arglwydd ydyw. Y noson honno byddaf yn trymwyo trwy wlad yr Aifft ac yn lladd pob cyntaf anedig sydd ynddi, yn ddyn ac anifail, a byddaf yn dod â barn ar ddiwiau'r Aifft. Fi yw'r arglwydd. Bydd y gwaed yn arwydd ar y tai y byddwch chwi yn ddynt. Pan welaf y gwaed, byddaf yn mynd heibio I chwi, ac ni fydd y pla yn eich difetha pan drawaf wlad yr Aifft. Bydd y dydd hwn yn ddydd i'w gofio I chwi, ac yr ydych i'w gadw yn wyl i'r arglwydd. Cadwch yr wyl yn ddeddfam byth dros y cenedlaethau. Maya
Oherwydd fe dderbyniais I oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd y draddodais I chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd, a dywedodd, hwn yw fy nghorff, sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed I. Gwnewch hyn bob tro ar y fwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn gyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Gwnewch hyn cof amdanaf. Daeth Iesu gyda'i ddisgyblion yn ôl ei harfer I Jerusalem mwyn cadw gwyl y Pasg. Yr oedd Jerusalem o dan ei sang a phererinion, yno I gadw'r uchelwyl hon yn y calendr Iddewig. Yn ganolog i'r uchelwyl roedd swper y Pasg, swper syml ac yr oedd yn rhaid i'r swper hwn fod yn syml, oherwydd roedd pobl Dduw ar fin ffoi o'i ceithiwed yn wlad yr Aifft, ffoi o'i gorthrwm a'r iau drom a osodwyd ar ei hysgwyddau gan Pharo. Swper i'w fwyta'r frys oedd hwn, swper syml o gig oen, perlysiau chwerw a bara croew, hynny yw bara heb ferym. Dyma'r ŵyl sy'n coffau mawr weithredoedd Duw yn achub ac yn gwaredu pobl Israel. Swper sydd o hyd yn cael ei gadw gan Iddewon hyd heddiw. Nid swper sydd yn goffau digwyddiad pwysig yn hanes, na chwaith yn swper sy'n rhan o hunaniaeth pobl Israel yn unig yw'r swper hwn, ond mae'n swper sydd yn datgan fod Duw yn Dduw sydd yn achub o hyd. Cedwch yr ŵyl, gorchmynodd Duw i'w bobl, yn ddeddf am byth dros y cenedlaethau. Dyma ŵyl y Pasg y bu Iesu ei ddisgyblion yn ei chadw yn yr oriwch ystafell yn Jerusalem y noson honno, cyn iddo gael ei fradychu. Yn ystod y swper olaf hwn gyda'i ddisgyblion, cyn ei ddioddefaint, y bu Iesu ei ddisgyblion gofio mawr weithredoedd Duw yn achub ac yn gwaredu ei bobl. Yn Gymraeg, fel yn y mwyafrif o ieithoedd eraill, yr ydym yn defnyddio'r union un gair I ddisgrifio Pasg yr Iddewon a'r Pasg Cristionogol, sydd yn gallu bod ychydig yn ddryslyd, yn wahanol i'r Saesneg enghraifft, lle cawn y gair Passover I ddisgrifio Pasg yr Iddewon, ac Easter I ddisgrifio'r Pasg Cristionogol. Ond wrth gwrs, y mae cysylltiad rhwng y ddwy, ac wrth gorffau mawr weithredoedd a chybol Duw yn hanes, fe gymerodd Iesu fara, ac wedi bendithio fe'i torodd, a'i roi i'r disgyblion a dwedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff. Ar un modd fe gymerodd y cwpan gwyn, ac wedi diolch, fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, y fwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed I, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer myddeiant pechodau. Trwy wneud hyn, fe roddodd Iesu ystyr newydd I swper y Pasg. Nid yn unig roedd Iesu yn goffau gweithred a chybol Duw yn y gorffennol, ond yr oedd hefyd yn paratoi ei ddisgyblion i'r hyn yr oedd Duw ar fin ei wneud ar y groes trwyddo ef, y corff a ddrylliwyd, a'r gwaed a'r rhedodd, achubiaeth a gwaredigaeth y byd. Ac I ni, y mae swper yr arglwydd, y swper olaf, wedi troi'n gymyn bendigaid. Fe ddwedodd Paul yn ei lythyr at y Corinthiaid, oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Yn y cymyn bendigaid, wrth ddiolch am y bara a'r gwyn, wrth dorri'r bara a'i rhannu yr ydym yn dwyn I gof, yr ydym yn coffau, gweithred fawr, unwaith ac yn byth,
a chybol a gwaredigol Duw trwy farwolaeth Iesu ar groes. Oherwydd trwy y groes gwaredodd Duw ni o geithiwed a gorthrwm pechod, a gwneud ffordd i'n cymodi ein hunain a Duw, nid ydym bellach yn geithweision, ond yn blant Duw trwy aberth Iesu Grist. Y cymyn bendigaid yw swper y teulu Cristionogol, ac ni allwn rhannu yn y bara a'r gwin yr elfennau gweledol sy'n dwyn i gof anga Iesu drosom ni, fe allwn trwy ffydd yn borthu arno yn ein cylonnau, trwy ddwyn i gof gorchymyn ein harglwydd, gwnewch hyn cof amdanaf. A chofio troion eisoes, yr ydym wedi penlinio'n ostyngedig wrth fwrdd yr arglwydd, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist ath gadwon y bywyd rhagwyddol, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist ath gadwon y bywyd tragwyddol. Arglwydd, nid wyf yn deilwng i dderbyn, ond dywed y gair a chaf ei achau. Gweddiwn, bendigaid arglwydd, a dewais i ni goffadwriaeth o ddioddefaint mewn sacrament rhyfeddol, caniatáu ni felly barchu dirgeleddau sanctaidd dy gorff a thwaed, fel y canfyddwn yn wastad yno mae'n hunain ffrwyth dy brenedigaeth di, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r tad yr ysbryd glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Yr ail olygfa, Iesu'n golchi traed ei ddisgyblion. Detholiad o adnodau o Efengyl Ioan.
Y drydydd bennod ar 10. Ar drothwy gwyl y Pasg, yr oedd Iesu'n gwybod bod ei awr wedi dod, iddo ymadael ar byd hwn a mynd at y tad. Yr oedd wedi caru rhai oedd yn eiddo iddo yn y byd, a fe'i carodd hyd yr eithaf. Yn ystod swper, pan oedd y diafol eisoes wedi gosod yng nghalon Judas fab Simon Iscariad, y bwriad i'w frydychu ef. Dyma Iesu ac yntau'n gwybod bod y tad wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef, a'i fod wedi dod oddi wrth Dduw, a'i fod yn mynd at Dduw, yn codi o'r swper ac yn rhoi ei wisg o'r neilltu, yn cymryd y tywel ac yn ei glymu am ei ganol. Yna tywalltodd ddŵr i'r badell, a dechreuodd olchi traed y disgyblion, a'i sychu ar tywel oedd am ei ganol. Wedi iddo olchi ei traed, ac yn wisgo a chymryd ei le unwaith eto, gofynnodd iddynt, "A ydych yn deall beth rwyf wedi ei wneud i chwi? Yr ydych chwi'n fy ngalw i yn athro ac yn arglwydd, a hynny'n gwbl briodol, oherwydd dyna wy fi. Os wy fi, felly, a minnau'n arglwydd ac yn athro, wedi golchi eich traed chwi, fe ddyle chwithau hefyd olchi traed eich gilydd. Yr wyf wedi rhoi esiampl i chwi. Yr ydych chwithau i wneud fel yr wyf fi wedi ei wneud i chwi. Fy mhlant, am ychydig amser eto byddaf gyda chwi. Fe chwiliwch amdanaf. Ar hyn a ddywedais wrth yr Iddewon, yr wyf yn awr yn ei ddweud wrth i chwi hefyd. Ni allwch chwi ddod lle rwy fi'n mynd. Yr wyf yn rhoi i chwi o'r chymyn newydd. Carwch eich gilydd. Fel y cerais i chwi, felly yr ydych chwithau i garu'ch gilydd. Os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mai disgyblion i mi ydych. The
Yr wyf yn rhoi i chwi o'r chymyn newydd, cerwch eich gilydd, fel y cerais i chwi. Wedi Iesu roi ystyr newydd i swper y Pasg, trwy rannu'r bara a'r gwin yn ôl Efengil Ioan, fe gymerodd Iesu dywel, a'i glymu am ei ganol, a dechreuodd olchi traed ei ddisgyblion. Gwaith y distadlaf o'r gweithio distadl oedd golchi traed, yn bendant nid gwaith un oedd yn cael ei adnabod, a'i barchu yn arglwydd ac yn athro. Wedi'r cyfan pwy sydd am olchi dwst a baw y dydd o draed rhywun arall. Mae'n rhaid plygu lawr, mae'n rhaid penlinio flaen rhywun arall i olchi ei draed a'i sychu. Wrth gwrs, yr oedd y disgyblion yn hen gyfarwydd ag eistedd wrth draed Iesu yn gwrando arno'n dysgu, profiad rhyfedd iawn iddynt oedd cael yr athro ei hun wrth ei draed hwythau ac yn ei golchi. Ond rhoi gwers weledol oedd Iesu i'w ddisgyblion, gwers a fydden gadael argraff. Ac fe wyddom, nid pob un o'r disgyblion oedd yn meddwl mai gwaith Iesu oedd golchi ei traed. Dechreuodd Pedr brotestio, a dwi'n siŵr yr oedd pob un o'r disgyblion o'r un farn ag ef, ond efallai yn wahanol i Bedr, yn rhy swyl i ddweud. Cofiwn fod Iesu, hyd yn oed, wedi golchi traed Judas Iscariot, gan wybod mai dyma'r disgybl a fyddai o fewn oriau yn ei fradychu. Nid oes terfyn ar gariad Crist. Nid cariad tuag at yr ychydig yw, ond cariad tuag at bawb, gan gynnwys Judas, ei fradychwr. Wrth gwrs mae hyn i gyd ychydig yn anodd i ni. Mae ein cariad ni'n amherffaith. Mae terfyn ar ein cariad ninnau yn fynych. Carwn y rhai sydd yn ein caru ni, a chasawn y rhai sydd yn ein casau. Yn fynych y mae'r pethau lleiaf yn gwneud i'n cariad oeri, i gymryd cam yn ôl, i encilio. Ond nid dyna ffordd y byd, ond nid dyna ein hymateb greddfol i eraill, dyn ni'n dod ar ei traws o ddydd i ddydd. Mor gyndyn yw ein cariad ar y degau. Ar ôl i Iesu olchi traed a'i ddisgyblion, dywedodd wrthynt, yr wyf yn rhoi i chwi o'r chymyn newydd, cerwch eich gilydd, fel y cerais i chwi. Wrth olchi traed ei ddisgyblion yn gyntaf, fe ddangosodd Iesu ddisgyblion ystyr, cariad. Mae cariad yn gallu bod yn air digon anelwig, yn cael ei ddefnyddio'n ddifeddwl, mae'n gallu golygu dim a phopeth ar yr un pryd, ond nid defnyddio'r gair cariad a wnaeth Iesu, ond fe ddangosodd iddynt yn gyntaf beth yn union am ei cariad yn ei olygu, ac mae hynny'n gallu golygu bod y distadlaf o weision i eraill, i blygu i lawr, i benlinio, i drochi llewis, anghofio statws bydol a dwyno dwylo yng ngwasanaeth eraill, hyd yn oed golchi ymaith dwst a baw y dydd i rywun arall. Ond nid yw'r weithred hon o olchi traed yn adlais o'r hyn a welwn Iesu'n gwneud dros y ddynol ryw trwy farw ar groesbren. Iesu'r dieuog yn cymryd lle y gweithaf o dros heddwyr mwyn i'r byd cael ei olchi'n lân o'i holl bechodau. Iesu ar y groes, a'i freichiau ar led, yng nghanol sŵn byddarol a gwawdio di-baid, yn dangos i'r ddynoliaeth ym mhob oes, beth yw ystyr gwir gariad. Gweddiwn. O fab y dyn, a gymeraist dywel a dŵr a golchi traed dy ddisgyblion, par i ni ddeall yr hyn a wneithost, a disg i ni ddilyn esiampl dost yng ngeiddrwydd, fel y gallwn mewn cariad wasanaethu'n gilydd o gariad at ti, ein gwaredwr a'n harglwydd. Amen. Y drydedd olygfa. Y ring ar brad yng ngardd Gethsemane. Ac wedi iddynt gan i emyn aethant allan i fynydd yr olewydd.
ddarlleniad o'r 6 bennod ar 20 o Efengyl Mathew. Yna daeth Iesu gyda hwy i le a elwir Gethsemane, ac meddai wrth y disgyblion, eisteddwch yma tra bydda fi'n mynd fan draw i weddio. Ac fe gymerodd gydag ef Pedr a 2 fab Sebedeis, a dechreuodd deimlo tristwch a thrallod dwys. Yna meddai wrthynt, y mae fenaid yn drist iawn hyd at farw. Arhoswch yma a gwyliwch gyda mi. Aeth ymlaen ychydig a syrthiodd ar ei wyneb gan weddio, fy nhad, os yw'n bosibl, boed i'r cwpan hwn fynd heibio i mi. Ond nid fel y mynaf fi, ond fel y mynnu di. Daeth yn ôl at y disgyblion a'i cael hwy'n cysgu, ac meddai wrth Pedr, felly, o'n i allai gwylio am 1 awr gyda mi. Gwyliwch, a gweddiwch na ddewch i gael eich profi. Y mae'r ysbryd yn barod, ond y cnawd yn wan. Aeth ymaith drachefn yr ail waith a gweddio. Fy nhad, os nad yw'n bosibl i'r cwpan hwn fynd heibio heb i mi ei yfed, gwneler dy ewyllys di. A phan ddaeth yn ôl fe'i cafodd hwy'n cysgu eto, oherwydd yr oedd ei llygaid yn drwm. Ac fe'i gadawodd eto a mynd ymaith i weddio y 3ydd waith, gan lefaru'r un geiriau drachefn. Yna daeth at y disgyblion a dweud wrthynt, a ydych yn dal i gysgu a gorffwys? Dyma'r awr yn agos, a mab y dyn yn cael ei fradychu i ddwylo dynion pechadurus. Codwch ac awn. Dyma fy mradychwr yn agosau. Gwyliwch a gweddiwch na ddewch i gael eich profi. Gorffennwn ein taith gyda Christ heno yng ngardd Gethsemane. Dyma'r olygfa ddwysaf o'r 3. Iesu yn ei yng ysbrydol yn gweddio ar ei dad. Ac gofynnodd Iesu ddisgyblion wylio gydag ef, ac i weddio gydag ef, eto roedd blinder y dydd wedi dal lan arnynt, ac fe syrthiodd pob un ohonynt i gysgu gan adael Iesu ar ei ben ei hun a'i frwydr bersonol, i ddianc a ffoi y dioddefaint oedd yn aros amdano neu aros a'i wynebu. Roedd Iesu'n ymwybodol mae'r groes oedd yn aros amdano. Mae'r adroddiad ag awn yn Efengyl Mathew yn rhoi ni ddarlun byw o'r frwydr fewnol oedd yn rhan o brofiad Iesu yn noson honno. Mor ddwys oedd ei brofiad fod ei chwys yn syrthio fel dafnau gwaed. A'i weddi i'w dad nefol yn dair. Fy nhad, os nad yw'n bosibl i'r cwpan hwn fynd heibio heb i mi ei yfed, gwneler dy ewyllys di. Fe welwn Iesu a'i barodrwydd i fyddhau i ewyllys ei dad mor chwerw fyddai cynnwys y cwpan hwnnw. Mae hyn yn gallu swnio'n hynod o anghyffyrddus i ni heddiw, enwedig mewn oes sy'n gosod gymaint o bwyslais ar rhyddid yr unigolyn i ddewis, efallai, o dan yr amgylchiadau presennol, fe welwn am y tro cyntaf mewn cof, y pwysigrwydd i gyfyngu ar ein dewisiadau a'n rhyddid personol, a hynny lles ein hunain ac lles eraill, wrth i ni hunan ynysu. Fe wyddom erbyn hyn, nid yw hwn yn hawdd o bell ffordd, ac mae'n cymryd mwy o hunan ddisgyblaeth na'r disgwyl, enwedig wrth i'r ddyddiau troi'n wythnosau hir. A berthwn ein rhyddid i wneud fel y mynwn, a hynny lles pawb. Ein galwad fel Cristionogion yw ceisio gwneud ewyllys Duw, ac fel Iesu fod yn ifydd, fel y disgyblion yng ngardd Gethsemane, yr ydym ninnau hefyd yn fynnych yn hepian ac yn syrthio i gysgu. Ac eto, fe welwn,
wrth i ni brysuro ein hunain yng ngwasanaeth Duw, bod ei wasanaeth ef i ni yn rhyddid perffaith, y rhyddid a ddaw nid o fyw i'n hunain, ond o fyw mwyn eraill. Yn galwad ninnau yw gwylio a gweddio, gwylio rhag ofn i ni syrthio i ddifaterwch a diogi ysbrydol sy'n llethu'r enaid, a gweddio am y nerth a'r gallu i godi ein croes a chanlyn Crist, i ba le bynnag yr arweini fe. A dyna'r peth sy'n bwysig i ni gofio a dal gafael ynddo, y mae Iesu wedi ein rhagfleini ni, y mae wedi paratoi y ffordd ar ein cyfer. Trwy fuddhau ewyllus ei dad, trwy gadw'n driw i walwad, trwy edrych yn wrol tua'r groes, enillodd Iesu y ffordd i ni gael mynediad llwyr i'n tad nefol. Mae'n fynych yn cael ei ddweud, nid y bobl hynny sy'n ofni dim sy'n wrol, ond y bobl hynny, gweithaf eu hofnau, sy'n ei hwynebu nhw bob yr un ac yn bwrw ymlaen. Yng ngardd Gethsemane, dangosa Iesu ni beth yw gwir wroldeb. Gwyddau'n iawn ydi o ddefaint oedd yn ei ddisgwyl, ac roedd hynny yn ei lenwi ag ofn a phryder mawr, ond fe wynebodd hynny, gan fod yn ifydd, ifydd hyd anga'r groes, ac mae hynny'n cymryd dipyn o wroldeb. Iesu Gethsemane, yr wyt yn gofyn i ni aros gyda thi yn awr dy ing, gwna ni'n ffyddlon ac yn barod i lynu wrthyt yn wastad. Yr wyt yn gofyn i ni wylio gyda thi yn awr dy fradychu, gwna ni'n effro ac yn barod bob amser i thwasanaethu. Yr wyt yn gofyn i ni weddio gyda thi am nerth i fuddhau, gwna ni'n ddiwyd a disgwylgar yn ein bywyd ysbrydol. Yr wyt yn gofyn i ni godi i gerdded ffordd y groes, gwna ni'n ddilynwyr gwrol, yn barod i sefyll gyda thi hyd y diwedd, a thrwy'r diwedd i wawr dy fuddugoliaeth. Amen.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.